Allahi yasir. Kafirlar aytsa degen, gayret tirilүү degen çok boldu, bitti degen. Çok. Kul aytkın ey Muhammed, Allah ayttırıp atat. Aytkın. Bana emne üçün gayret tirilmey yok eken? Gayret tirilүү var. Wa Rabbi, Rabbima ant deb aytkın. La tub'asunna. Sen gayret sözsüz tirilesler. Tirilgenden keyin ne bolat? Summa la tunabbaunna bima amiltum. Kılgan amalıngardın kabarını alasыңар. Emne dep süylesem жазылган, emne dep amal kılsang жазылган, түнкү sözünçe жазылган, gündüzgü sözünçe жазылган. Жеке өзүң менен Allah менен байланышкан өзүнчө, коомчулук менен, ата-эне бала чакан менен байланышкан өзүнчө. Булардын бардыгы жазылган, бардыгы такталган. Ахсахуллаху ва насу. Сага унутуп калдыңар албетте. Бирок Allah эсептеп койгон, тактап койгон. Кийин Allah кабарын берет. Ошон үчүн бүгүн тургандар эртең окутуп Жақшы сөздерді жаздырайлы, ibadetlerini жаздырайлы, ilimdi жаздырайлы, жақшы günözü жаздырайлы, sabırlılıkты жаздырайлы, gayratlılıkты жаздырайлы, şükürcülükті жаздырайлы, güçbeyinlikті жаздырайлы, geçirimdülükті жаздырайлы. Kur'an oku, Allah'ın zikirini kılıp, Allah'a şükür kılıp, Allah Teala'dan tövbe, günahdan saklangan oğuzu жаздырайлы tuğandar. Şunun için kendinizler her bir sabahta şu yerde gelip otkanınızda bir sabah alaylı. Ben de şu yerge geleteken, ben dağı turaq çayım uşul ekende. Ağayın Müslüman bir tuğandar.